nana. Weekend pasa nos a djesun djesun pa e habrimento di carnaval nos a announce nos evento cu nos ta bay tin sinku di januari. Anto e pa motibo aki nos ta aki den tambe pa duna mas informacion kico ta bay pasa e sinku di januari. Nos a scucha bon pasobra di e tiki informacion cu nos a haya e koki ta bay ta Grandi. bon. Correcto. Si, si, si. Conta nos un Parba tiki. auto? Si. Conta nos di esaki un rato di loke ta e tributo di 70 aña tambe cu boso bay tin tambe dia sinku di januari. Si, mane bo sa otro aña, Carnaval 70 ta bay ta un lustro, un un fiesta hopi grandi, mi ke ta un logro pa un pais asina chikito pa tin un fiesta cu nos a keda keep it up pa 70 aña largo. Durante e periodo aki bo mes sa te miho canticanan ta wordo, bo bisa traha. Y hopi dje canticanan aki ta canticanan cu ta bay pa añas largo. Dus nos tin hitsnan cu ta bin aña ochenta y tin algunnan cu m'a scucha ta prome cu m'a nace. Dus asina ban pone powerful e fiesta aki cultural di Aruba ta. Y nos na Setar, dus nos a wak un par, dus e directeur di nos, ban pone, e ta un carnavalista del alma, pa añas ta participando. A bin cu un video di WR. Y mi a caba di mustra boso di unda e kico E idea ta bin. E ide, unda e idea a sali. Unda cu naci un ode pa WR, mirando cu tambe ta un banda grandi y nan a hinkele na Hulanda den un bachi di orkesta. A nos bisa con bunita lo ta pa haci algo asina pa nos canticanan di carnaval. Esunnan cu a het añas aden cu ban pone canticanan cu awor a traha na aña ochenta cu noventa cu te dia diawe nan ta tocando. Y dje di e nan idea nace. Pero awor con bo ta bay haci cu bo pone un orkesta? E video cu mi a wak bo ta wak masha hopi hende mes ta tocando, trompetistanan, musiconan y net e temporada di Pascu ta pasando, bo tin carnaval ta drentando, con con bo sinti esaki den otro? Sowieso nos a acerca Carlos Besle porque Seiter no ta un un lugar di musica. Pero nos a acerca Carlos Beslep cu ta e persona indica cu mi ta kere cu den pasado a organisa hopi festival di jazz, di big band y ban pone pa traha un orkesta di por ta cincuenta, sesenta hende ta algo grandi. Anto el a forma un orkesta di binti hende plus, dus waarvan manera e ta bisa nos tin mas cu diesdos, e no ta bisa blast section ke men. Trompetista, trombones, saxofonista y y banda, tres corista ke men e tabata algo hopi hopi grandi y personalmente nos a sinta cu cada un di e cantantenan pasobra ban pone e canticanan awor scogi a base di no solamente ken a por ta a gana un un festival di Kaiso of Soca pero tambe e ta nos a scoge nan na esunnan cu a resona, dus cu eigenlijk e e pueblo a a bisa nan cu nan ta rojam. Dus e cantica, dus e e binti plus canticanan cu ta bay wordo toca e anochi aki no ta solamente ganadornan pero esunnan cu ta ta popular durante e e e setenta aña di e festival aki of ya di e fiesta aki. Dus e ora e e cantantenan mes ta esunnan cu lo bay ta riba stage cantando nan cancion pero di un forma di orkesta. Si. Si. Wow. Dus e cantantenan mes ta bay ta, dus no ta ban pone mester hou rekening si cu den 70 añanan aki algun dje cantantenan no tey mas, no no tey mas. Anto eseynan nos a busca otro cantantenan di carnavalista cu lo canta e canticanan cu ban pone bo no por laga afo. Pero ya cu e cantantenan cu a canta e tempo eynan no tey na bida mas. Yes. Na unda e evento aki lo bay tuma lugar? Con hende por cumpra ticket? Ki ora ta cuminsa? Ki ora show ta start, e porta a habri, dus. E ban pone e dia ta bay ta sinku di januari, como sinku di januari, ban pone e e anochi prome cu fakkel. E porta, e show mes ta bay cuminsa ocho ora y mei en punto y nos ta bay habri porta pa shete or di anochi. E ta bay ta na Renaissance Convention Center. Mi ta kere esei ta e unico lugar grandi cu por wanta tur hende. E evento aki ta gala, dus cu ban pone e cantantenan aki na mes lo bin bisti all out pa presenta, ban pone pa luci e anochi aki riba stage, compaña pa un big band. Y e tickets ta bay ta shen dollar pa persona. E ta tsunami cu pa mi anto mi ta bay skip New Year's party. Y hacié dia Dia cinco. cinco euro. Si bo kier wordo sorpresa. Mirando ya caba e prijs. Si. Si, Shen si, si, dollar. si, si, ta shen dollar. Pero e ta un ga, e ta un gala event y mi ta bisa cu ban pone, e ta bay ta un experiencia di ora cu bo drenta e e porta di Renaissance Convention Center. Dus no ta solamente cu e canticanan cu ta bay wordo canta, cu e artistanan cu ta bay perform y ban pone e banda cu ta bay ta acompañe, pero durante henter anochi ta bay tin sorpresanan. Dus e ta bay ta un show completo pa bo experiencia un biaha so, un anochi so. Kico ta inclui e prijs? Ban pone te ainda ta ban pone e seating, dus bo ta bai tin mesa pa e personanan ku yega, si e ta bai ta first come first serve, dus esunnan ku yega prome ta haya e miho lugarnan pa sinta y tin tin oportunidad pa pa bestel mesa tambe, dus e ora einanan nos ta bai reserva e mesanan di mas dilanti. Manera un forma di VIP asina bo bisa? Un VIP si, pero e ta bai ta un solo prijs, dus e ta full mesa y te ku awor nos ta wak ta esunnan ku kumpra mesa nos ta zorg pa e ta un Un mes posicion mas banal, dilanti. correct. Tickets, kon por kumpra esaki? Esei ta un bon pregunta. E ticketsnan ki ta na balor di shen florin mane ku Roxana, Shen shen dollar, sorry, mane ku Roxana a bisa e ta obtenibel via Paydatway. Paydatway nos por download esaki den e App Store or e Apple Store. E ta hopi facil pa download, but una bes bo download e bo por registra ku bo number di celular. E app aki ta habri pa ambo tur e carriersnan di Aruba, dus Setar y e otronan. Y tambe pa tur banco di Aruba. Dus tur hende por transact riba Paydatway. Una bes ku download Paydatway por buska ticketnan ki den events. Anto ora ku tuko ta digital, ora bo yega ku bo celular, shimis largo, I expect to see them dresses and tux. Asina ki bo scan na porta pa drenta. E Renaissance mi sa ta bai ta un tiki druk, dus I tell you to not miss out. Yega trempan, anto shetor, portanan ta habri. Dus ami ta bisa tur hende yega shetor, pasobra manera mi a menshoná, esun ku yega promé ta bebe awa limpio manera ta bisa. Des e ora mihó bo ta trempan pa asina bo ta sigur ku bo ta haña un bon lugá tambe pa esaki. Mi sa ku Seiter ta enkantá di regalá premio. Lo tin premionan kisas pa e best dressed, kosnan asina? Pasobra wak, e ta e ta den temporada di karnaval, dus ami lo bin normal ku un maskarada. Bo sa ku ta bai nice ku bo shimis òf ku bo ku bo sèt di bachi. That's a surprise. Yeah, oh, okay. Everything info nan despues di ora bo drenta e venue, everything is a surprise. Nan a bisa caba ainda, un sorpresa que asina bo drenta caba, mi ta imagina caba entrada, full entrada, bunita, zuiver. No, loke nos por menciona si ta bijvoorbeeld, nos mi no ke mi no ke menciona e canticanan cu a worde selecciona pasobra ban pone sowieso binti pico cantica no ta bay cover tur e exitonan cu ta ta tin durante 70 aña di Yeah, carnaval. correct. Pero si mi por menciona un par di cantantenan cu lo ta bay ta presente y esey caba ta duna bo un hint di e canticanan cu ta bay. Chicho Kok cu su donkey, a toca e cantica No, cu nos, Gabi? no, nos ta, nos ta bay tin, nos ta bay tin Inky. Inky, wow. Bo por imagine ta kico ta e cantica Sí. cu tin. Teddy Phillips, Rusty. Rossi. Blackie. Wow. Dus e ta bai di tur genre. E por bai di ban pone kantikanan ku a wòrdu kantá na añanan sesenta te ke kantikanan ku a wòrdu kantá un par di aña pasá. Wow. Wow. Well, nos ta pendiente pa esaki ora dia sinku. Ta ku ta evento ki ora of ki dia por kuminsá kumpra ticket? Yeah. Available kaba. Available kaba. Available kaba. Dus asina ku por ta e E vakantie-uitkering pasa, of e bonus. Ki di, ki di e bonus ta boso pa? Hint, hint, E hint. salario di. Hint, hint, hint. No, de vakantie-uitkering, maar esaki ta bonus, si. Si, Asina ke si bonus. pasa fin di luna, ya bo por kumprele. Ok, alright. El, uh, mi kier agradeci boso ta kina hunto cu nos den studio, si. Wara, wara, wara. We have some Awor, merry news. Um, mi ta papiando di rotonde, anto mi sa si ta gusta decora tambe. Dus mi kier a puntra boso, kiko ta boso plan? Um, tin algo coming up of um, E tin mes un rotonde. Sí, e ta nos rotonde di Cerro Blanco. Ok, Sin ja. embargo, djabièrnè hokinan nos bai sende lusnan. Dus um, seis ora i kuarto, be pending. Nos tin un sorpresa chikito rond di rotonde. Otro mañan. Otro mañan. Otro Otro mañan, mañan. ok. Dus djabièrnè djashete di novèmber, be pending, seis ora i kuarto na rotonde Cerro Blanco. Nos ta spera bo ku hopi ambiente yenana. Ok. Awesome. E ora djabièrnè ho nos a kaba e rotonde tambe. Nos ta papiando di rotonde, hende puntra, ki dia, ki dia, ki dia, ki dia. Dus djabièrnè, bo tambe ta djabièrnè ora. Yes. Sí, Nice, hopi djabièrnè. great mes. It's the Friday feeling. Nice, hopi great mes. Dus Indro, bo bo kuminsá sinti sinti e kaba? No, Of ainda no, no? no. Djabièrnè ho mi ta December, spone. december. En mi kier agradeci bo un bia mas, berdad, pa ta hunto ku nos den studio. Mi sa si kier agrega algo mas? No, esei ta tur. Esei Mi ta ta tur? invitá tur hende pa djabièrnè bo pasa manera Tony Cerro Blanco souiso pa wak nos sende nos kersboom. I pa te otro aña, sinku di yanüari den Renaissance Convention Center again e ta bai ta algo úniko, nunka antes organisá na Aruba. Y mi ta kere cu bo no lo ke perde, pasobra mi no ta kere nos perde un biaha mas tampoco, pero si mi ta kere cu e ta algo cu bo mester ta den pa bo experiencia ki ta bay tin. Yes. Danki un biaha mas. Dus dia 5 di januari, Porta habri Shator, show ta cuminsa 8 di mei, tributo na 70 aña tambe di Carnaval, di un forma di orkesta, full completo. Danki un biaha mas. Masha danki.